Tandaan na, Lokal. mapukpukaw ang lalaki at tagapagudpod. Nasarakanin sa Jay Ilocosur. Ano nga ta? Naglangoy? Nagna? Naglugan? Nagtartaray? Detalye ka dito yung tema naman eh. Pakabuklan, manipod kini Idol Lawrence. Iti Ilocosur. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nasarakandan iti lalaki at taga-Subic pagudpud ang mapukpukaw iti laeng Kalman. Iti biyang iti police station iti Vigan City Ilocosur ang nabigbig ani Mac Gerson Umadak. Kung natikabsat na ani Miss Laida Umadak kat awan ti amuna ang rason no apay ang nakadanon iti Vigan City Ilocosur ti kabsat na idinto tanapan intulog ti patrol ti San Nicolas Municipal Police Station iti terminal iti para pagudpud iti syudad Tilawag. Imbatad na anapan kinita dagiti daduma kakabsat da iti lalaki tapno mayawid ken masaludsod ti pudno apasamak. Imo na iti daytoy ket adda ti report ang may pagarup ang birot moteng da ni Mac Gerson. Nakita daw kami ni Jay, ante poster nga vlogger. Nadamot na comment ni Jay nga ata kami Jay Pigan iso na sir. Anak kanino brana Jay ma'am? Datag Jack am sir. Okay. So ito ta ma'am nga naiposan ana ti marikrik nayo. Kaya nasarakan yun. Awan dete danag ko sir. Nasa kulan damit lang tayo kabsat ko. Mainaig iti daytoy ket nagipagyaman iti pamilya ni Mark Gerson kanag iti amin anak ipagsarak ken kuana. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak Aremen.